Anis a chuirde Seán na rudí alanas a bheith thormh. Tá data cinne le an díocht an chuilre, tá mé híana gúsaid goram an sin be coppla pappardate eile dí. Tá glas agam seo agus glas tá níos éadrom an sin tá buí in úsaid agam cumai agus be papar buandí cumai so tin papar buan agamsa. Tá paint buan agus tá paint buidí cumai ta sin agah be glé PVAD cumai agus sisri agus be boxa ibathe dí cumai agus sin gacrod a bheith si. Céim a héan an seo na gar an boxa ibathe hon lár an bhlatha a curthu agus cur painter. Bei sé waxa san omlan dí. Anis támas go bogaí ré agus na pitchel a curthu. Táin agus gar amach na pitchel den sé bhlach ar an fapar, buan agus buí. An sin nuair tú an pitchel a le geartha amach agah réinú dacht den thuilre an sin glé iad síos ar an fapar. Nuair atá tú sas go leor leis na pitchel, támas gol bogaí ré agus na gas a dhearú. Anis táin agus gearmach na gas ar an fapar glas agus gréimi iad síos ar an fapar iad. Nuair atá lár an bhlatha tuairim na chud ar ghearmid amach ag an tús, bé muid ag ghlacha iad siúd agus ag glé iad síos ar an fapar. Agus an sin bé muid go hiomlann críoithe agus bé ar lusanna an chrum cin a le deanta aginne. Tásúil an gurhain sibh sult a chairde as an ailing na casca seo a curthúlam agus go mhaithí sibh tríal a seo dhéanamh sibh féin. Gur míle mai agah slán libh!